Xna'leb', xyehom ut xb'aanuhom li tenamit aj Q'eqchi', aj Mayab', aj Ralch'och'. Jun k'anjel re sahil ch'oolejil, re na'leb'ak ut k'a'uxlak chirix xyehom ut xb'aanuhom laj ralch'och', xb'aanuhom ut xyehom laj q'eqchi'. Chan xeril ma sa sa' eech'ool, ex qana' qaawa'? Ma chi anchal eech'ool xek'ul leemaatan xk'e li qajaw anaqwan? Xk'e leekawilal, xk'e leeroq eeru, xk'e leeyu'am. Ma xexb'anyoxink? Chalen li hoonal a'in, xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq'il li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal nakanaak cheroxb'eeninkil. Nimla sahil ch'oolejil cho'q eere laa'ex inkomon aj q'eqchi' jarub'ex li yookex chi ilok qe, chi ab'ink qe sa' li jun k'amok anajwan. Laa'in qana' Irma Violeta Lepbin nakink'anjelak sa' li xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' cho'q aj tz'ilol rix na'leb'. Chiru li jun k'amok a'in ok qe xyaab'asinkil b'ayaq wiib' oxib'aq li na'leb' li ak xqatz'il chaq rix rik'ineb' li qacheekelal sa' li jalan jalanq chi k'aleb'aal, sa' jalan jalanq chi teep re li jalan jalanq chi tenamit. Ink'ab'a' laa'in, Mirna Ixkanil Kiboxok. Laa'in yookin b'ayaq chi tz'aqonk arin sa' xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' chi tz'ilok rix na'leb' sa' xyanqeb' li qakomon aj q'eqchi'. Chiru li jun k'amok a'in, Ok we b'ayaq chi xseeraq'inkil oxib'aq li na'leb' chirix li eb' li xul. Relik chi yaal eb' li xul sa' li qayanqil numtajenaqeb' ut jalan jalanq ajwi' li xpaayil ru, pe'yaal? Ak wankeb' li xyaalalil naq wankeb', ak wankeb' ajwi' li xk'anjel, jalan jalanq li xk'anjel naq wankeb' sa' qayanq, pe'yaal? Junqaq reheb' a'an li tooseeraq'iq. Wankeb' li xul li nake'k'ehok esilal, pe'yaal? Nake'xye eb' li cheekel ixq, li cheekel winq sa' li jalan jalanq chi na'ajej naq eb' li xul nake'reek'a li k'a'ru chalk re, pe'yaal? Nake'xye li esilal. Qayehaq eb' li warom. Li warom xe'xseeraq'i chaq eb' li qana'chin, eb' li qawa'chin sa' li jalan jalanq chi k'aleb'aal b'ar wi' xqab'eeni chaq qib', pe'yaal? Xe'xjultika naq li warom wan xyaalal naq na'ok sa' li junkab'al. Wi li ch'ina xul a'in x'ok chaq sa' li junkab'al, naraj xyeeb'al chalk re jun li yajel malaj chalk re jun li kamk sa' li junkab'al. Li k'a'ru nab'aanuman a'an xb'enwahil pe'yaal xpatz'b'al re laj Yob'tesinel pe'yaal naq maak'a' taak'ulmanq, xyeeb'al pe'yaal xk'atb'al li utz'u'uj, kama'an nake'xjultika chaq eb' li qana'chin, eb' li qawa'chin, pe'yaal xk'atb'al li utz'u'uj re xpatz'b'al naq Chi'elq pe'yaal, chixikaq b'ar wank li esil yo xk'amb'al chaq li ch'ina xul a'in. Relik chi yaal, jo' xe'xye chaq qe, naq maawa' li xul a'in nak'amok chaq re li ink'a' usil na'leb' sa' li junkab'al, a'an b'an yal xk'eeb'al jun li esilal nawulak re xyeeb'al naq a'in chalk re malaj ak taakawresi aawib', kama'an nake'xye chaq. Jo'kan ut naq Moko nakamsimank ta li xul a'in, xb'aan naq aajel ru xb'antioxinkil li esil yo xk'amb'al sa' li junkab'al pe'yaal. Wankeb' ajwi' chik jalan li xul pe'yaal qayehaq jo' li pich', na'eek'an li pich' naq yook chi b'eek junaq li poyanam. Wankeb' naab'al li qas qiitz'in pe'yaal nake'xhob'. Naq x'eek'an chaq li xul a'in, nake'rab'i ut ak sa' junpaat nake'xye jun li aatin re xhob'al pe'yaal. Ab'an xe'xye ajwi' chaq qe naq li na'leb' a'in moko a'an ta li xb'ehul, aajel b'an ru xtz'ilb'al rix k'a'ru ok re chi k'ulmank, xb'eyal, xnawb'al rab'inkil ajwi' li esilal li neke'xk'e li jalan jalanq chi xul, pe'yaal? Maare ok aawe xk'ulb'al junaq li tiq'e'k sa' li b'e, pe'yaal? Maare a'an li yoo chixyeeb'al naq na'eek'an chaq, jo'kan naq ak taakawresi aawib' chi royb'eninkil. Jo'kan, naab'al eb' li xul li neke'xk'e li esilal sa' qayanq, pe'yaal wankeb' ajwi' li tz'i'. Li tz'i' a'an jun li ch'ina xul li wank sa' li junkab'al, pe'yaal, ab'anan neke'xye ajwi' naq a'an jwal jwal loq' li xwanjik, xb'aan naq naab'al li xk'anjel sa' li junkab'al. Xb'een naq a'an aj k'aak'alenel re li junkab'al pe'yaal naq k'a'ru ok re chaq, mare xchal junaq li li ula' ak a'an xb'enwahil taa'ab'inq re pe'yaal. Wan ajwi' li saqb'in pe'yaal, li jun chik li xul a'in li saqb'in nawan sa' sa' li pim, sa' li k'iche' pe'yaal naq tixtoq ru aab'e chankeb' wan li esilal yoo chixyeeb'al, a' yaal tana naxye ma xchal chaq sa' tz'e malaj xchal chaq sa' nim pe'yaal. Wi li ch'ina xul a'in xchal chaq sa' li tz'e, naraj xyeeb'al naq jun li rahilal wank re. K'aru ok aawe chi xk'ulb'al chiru laab'eenik? Wi ut li xul a'in xchal chaq sa' li nim, naraj xyeeb'al chaab'il esilal. Maare wank jun li ch'ina'usil esil taawab'i chiru laab'e. A'an li neke'xjultika eb' li qana' qayuwa' pe'yaal jo' ajwi' eb' li jalan jalanq cheekelal, li k'aleb'aal, li tenamit aj q'eqchi'. Chixjunil a'in, a'an nake'xb'eresi a'aneb' sa' li xyu'ameb' re naq moko toj nake'royb'eni ta ani ta chik jalan taayehoq reheb', yal ak a'an ajwi' chixjunil li wank sa' li qasutam nake'xnaw xyaab'asinkil. Wankeb' ajwi' chik wiib'oxib' chik li xul nake'k'ehok esil, yal ch'olch'o naq eb' li kok' xul li nake'xseeraq'i chaq ajwi' qe li qacheekelal pe'yaal naq li. Relik chi yaal naq eb' li kok' xul naab'al paay ruheb', wank rax xmuhel ut wank kaq xmuhel. Jo' naq xe'xseeraq'i chaq qe eb' li qacheekelal yaal wank naq nawulak li peepem, li q'eqi peepem, wank nake'yehok re naq kamk yo xjultikankil. Ab'anan li q'eqi peepem li naxjultika a'an li chokok muheel. A'an li li nak'amok re li xmuheel junaq li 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 poyanam malaj li junkab'al naq naq wankeb' sa' sa' rochocheb' yaal, ab'anan li ch'ina peepem a'an moko aajel ta ru naq taakamsiiq malaj taamaq'e'q li xyu'am yaal li nake'xye li qacheekelal naq aajel ru naq yal te'xtaqla Yal te'xtaqla, te'xyo'les, te'xye re naq txik, pe'yaal ut xk'amaq wi' chik li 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 k'a'ru xk'am chaq, li k'a'ru li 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 esil xk'am chaq, wi ink'a' us xk'amaq, pe'yaal ut wi us, ch'olch'o naq te'raj naq tkanaaq sa' li junkab'al, ab'anan toj nawank ajwi' jun li tz'aamank chiru li qawa' tzuul taq'a. Xb'aan naq a'an laj eechal reheb' li kok' xul, moko yal yo'yookeb' ta chi kama'an, wank ani na'eechanink reheb'. Jo'kan ajwi' laj ch'ina rax q'een, a'an jun li ch'ina xul ch'ina'us, yaal ut chixjunil li komon nake'wulak chiru naq nawulak chi ulanink li ch'ina xul a'an, a'an ch'olch'o naq nake'xye li qacheekelal naq li ch'ina rax q'een chan wi wank xmajelal wi xmajelo' laach'ina tumin, Ch'olch'o naq a'an tixk'am chaq li chaab'il esil naq moqon malaj chi seeb' yooqat wi' chik xyalb'al xsahil laach'ina senta. K'a'ut? Xb'aan naq a'an naxye naq k'ehok sahil ch'oolejil, k'ehok tuqtuukil tuqtuukilal nakoxb'aanu sa' li sa' li ochoch, moko yib' ta ru li naxb'aanu. Wi najt xwank aran, ch'olch'o naq najt ajwi' taawanq xsahilal laajunkab'al. Wi junk'amok ajwi' chan, ch'olch'o naq junk'amok ajwi' taawanq xsahil li na'leb'. Wank ajwi' jun chik li k'anti'. Li k'anti' a'an nanawmank naq a'an li tz'uum, a'an li xtz'uum li loq'laj tzuultaq'a. Wi xk'ulunk sa' li junkab'al, A'an yo xyeeb'al naq ok re chi wank li tz'uum, ok re chi wank li li tije'k sa' li junkab'al. Xb'aan naq wank yook chaq xb'aanu mare wank junaq li saaj al malaj saaj tuq'ix malaj ajwi' sumsuukil poyanam yook chaq xb'aanunkil junaq li ink'a' usil na'leb' sa' muqmu ut li k'anti' ak koxye chikan naq li qakomon a'an malaj li poyanam a'an aajel ru xtijb'al, aajel ru xk'eeb'al junaq xtz'uum re naq tixtaw li xtuqtuukilal, li xna'leb', li sahil wank ut li aajel ru li tixb'aanu sa' li xjunkab'al.